Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Всем привет, как ваши дела? Поздравляю всех с Новым годом. Меня не было почти полгода, мне так кажется. Так что сегодня будет такой проверочный небольшой текст. Там всего 60 слов. Проверю этот микрофон, проверю себя, в форме я или не в форме. И проверю, и вы тоже проверьте свой казахский. Будет очень краткий текст. Думаю, сперва его прочту, вы послушайте, попробуйте аудирование свое, да, проверить, как вы понимаете. Так, поехали. Тышқанның ақылы. Бір заманда тышқандар жиналып, мысықтан қалай құтылудың амалын ойластырады. Ұзақ әңгімеден кейін бір тышқан мысықтың мойнына қоңырау тағып қою керек. Сонда оның келе жатқаны алыстан естіледі. Ал біз інге тығылып үлгереміз деп ұсыныс жасайды. Барлығы табылған ақыл екен деседі. Сонда манадан бері үнсіз отырған бір кәрі тышқан, жарайды, мысықтың мойнына қоңырау тағу керек делік. Ал сонда қоңырауды кім барып тағады деген екен. Возможно, это видео смотрят взрослые люди, и этот текст покажется немножко таким простым, хотя мы и сказок-то и начали, так что потом будет, наверное, текст чуть посложнее. Если текст слишком легкий, тоже пишите в комментариях, что он очень легкий, или пишите, что он нормальный, или наоборот слишком, кому-то, для кого-то, наверное, он еще сложнее. Переходить ли на книги, как Гарри Поттер у нас был, да, например, или пока не надо. Так, у меня тут параллельно дети, как обычно. Поехали, давайте. Тышқанның ақылы. Тышқан это у нас мышь, то есть мышиная идея, не знаю. Ақыл вообще это ум. То есть когда говорят ақылды адам, то есть это умный человек. А тут имеется в виду ақыл, то есть совет, да? Мы можем біреуге ақыл айтуға, то есть мы можем кому-то говорить советы, да, правильные, хороший совет. Это будет ақыл айту, говорить советы. Ақылды адам это умный человек. А тут имеется в виду тышқанның ақылы, то есть совет, идея, может быть, да, идея или такой вот совет мышей, да. Тут одна мышь, тышқанның, одного мышонка. Бір заманда, в одном веку, тышқандар, мыши, жиналып. Жиналу это у нас собираться. От этого слова вышло слово собрание, да, жиналу, жиналыс. Жиналыс это собрание. Жиналып, то есть собрались. Мысықтан қалай құтылудың? Мысықтан, мысық это у нас кот, кошка, мы как бы не делим, у нас мысық это и мальчик, и девочка. Мысықтан, от кошки, давайте я кошка буду говорить, потому что мне проще почему-то. Қалай құтылу, қалай как, құтылу это у нас избавляться, избавиться. Амалын ойластырады. Амал это решение. Ойластырады, придумывает. Ой это мысль, ойлау думать, ойластыру придумывать. Ұзақ әңгімеден кейін бір тышқан. Ұзақ это после долгого, да, әңгіме это у нас дискуссия. После долгой дискуссии кейін это после, вот это слово после, кейін. Бір тышқан, одна мышь. Мысықтың мойнына, мойын это у нас шея, на шею кошки қоңырау тағып қою керек. Қоңырау это у нас звоночек или колокольчик. А в школах, когда говорят қоңырауға шығуға болады, это значит можно выйти на переменку. То есть в школах қоңырау это и звонок, и перемена. Қоңырау, звоночек тағып қою керек. Тағу это у нас вешать, қою это ставить, то есть нужно будет повесить. Керек это значит нужно. Сонда оның келе жатқаны, сонда тогда оның, то есть кот, да, он,
Келе жату это то, что идет. Алыстан это сдалека, алыс это ну, там, сдалека, жақыннан это наоборот, сблизи. Да, алыстан, далека, естледі. Будет слышно, естледі. Ал біз, мы, нге, н это у нас вот это домик мышки, норка, да, нора. Если там медвежья берлога, тоже мы говорим н. То есть аюдын, медвежья берлога. Если это норка этого мышки, тоже н. Маленькая, большая, без разницы у нас. Ал біз нге, мы в норку тығылып, спрятаться, үлгереміз, успеем. Деп, так, ұсыныс жасайды. Ұсыныс это предложение, жасайды делает. У нас даже когда вот парень делает предложение девушке, тоже говорят ұсыныс жасайды. Ұсыныс жасады. Барлығы, все, табылған ақыл екен деседі. Табылған, вообще табылған это найденное, табу это искать, табылған, найденное, ақыл, идея, да, тут, или совет тоже, екен, оказывается, деседі, говорят, сказали, то есть эти мыши говорят. Ну, тут странно будет, наверное, звучать, если я скажу, найденная идея, оказывается. Ну, смысл вы понимаете, да, то есть это отличная идея, тут в этом контексте отличная идея, говорят мыши. Сонда, манадан бері, сонда, это тогда, манадан бері. Тут написано манадан бері, вообще мы говорим бағанадан бері. То есть это диалект, где-то на севере, где-то на юге, по-разному немножко говорят. У нас, я с Караганды, у нас говорят бағанадан бері. То есть обозначает с того времени, то есть начало собрания, да, то есть вот этот промежуток времени, оно, видимо, собрание долго длилось, и вот этот весь промежуток мы говорим бағана или мана, как здесь говорят, это не короткое время, то есть, да, то есть с того момента үнсіз отырған, это у нас звук, үнсіз это беззвучно, то есть имеется в виду молча, да, отырған, сидящий, молча сидящий, кәрі, старый, тышқан, мышь, старая мышь, жарайды, хорошо, мысықтың мойнына қоңырау тағу керек, делік. На шею кота звонок тағу, повесить, керек, надо, делік. Делік это скажем, переводится скажем. Скажем, нужно повесить колокольчик. Ал сонда, а тогда, қоңырауды, колокольчик, кім барып тағады? Кто, кім, кто, барып, пойдет, тағады, повесит. Кто пойдет и повесит? Деген екен, сказал. То есть, вот такая вот интересная сказочка получилась. Не знаю, давайте я сюда выведу сейчас текст, и еще раз мы вместе, вы будете читать, я буду произносить, вы будете смотреть, то есть, да, и проверим, как теперь вы понимаете этот текст. Тышқанның ақылы. Бір заманда тышқандар жиналып, мысықтан қалай құтылудың амалын ойластырады. Ұзақ әңгімеден кейін бір тышқан мысықтың мойнына қоңырау тағып қою керек. Сонда оның келе жатқаны алыстан естіледі. Ал біз інге тығылып үлгереміз, деп ұсыныс жасайды. Барлығы табылған ақыл екен, деседі. Сонда манадан бері үнсіз отырған кәрі тышқан, жарайды, мысықтың мойнына қоңырау тағу керек делік. Ал сонда қоңырауды кім барып тағады? Деген екен. Вот. Давайте сделаем так.
Вы мне напишите в комментариях, как вообще работает этот микрофон. Вроде бы это самый более-менее хороший микрофон, который я приобрела. То, что было до 2 микрофона, вообще никак мне не помогли. Этот вроде бы неплохой. Также напишите уровень сложности этого текста и просто поддержите меня, чтобы я больше не останавливалась и снимала дальше. Всем до встречи. Сау бом здар.